Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan, at isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shield anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Pangadyan taya pu ing orasyon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting igkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuluran na bangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mung Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Saint Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Crusaders of Holy Face of Jesus and their families, para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Priscilla Messina, Jerome Pamintuan, Jonathan Ward, Mirasol Simon, Philip Tan Jr., Ligaya Jala, Liza Garlan, Claude Balasbas, Pablito Miguel. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu karing families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina. For good health and protection of Alex, Ler Paras, Alery, Merla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Myrna Lois Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Between, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jing, Jep and Miko Between, Jeannie, Make, Meek, Calium Partridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Senny Capili and family, Abigail, Sofia, Alex, Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez. Para king malalaguang kapaldanan da ritang Pio and Mang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Tyron Toralba and family, Beng Granados, Andre Abrillo, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, David Lee, Remy Babanto, Ruby Pambot, Rose Fernandez. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia I. Yusuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Veray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo, Armelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Arcelia, Milagros Gozum Between, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, soul nearest the gates of heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Bisiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Luisa Pangantihon, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Valente Bautista, Jonisimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Victoria Ocampo, Ofelia Rivera, Emerald Shasha Santos, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Avelino Tuazon, Felisa Cuchon, Pedro Rivera, Nelson Capitulo, Flomar Bondoc, Cecilio Messina, Gloria Messina, Anita Messina, Regina Angel, Angelito Lobo, Julieta Aison, Pablo Aison, Mario Jesus Aison, Rosenda Aison, Eduardo Aison Sr., Alejandro Aison, Narciso Yang, Oscar Praza, Annie Ragindin, Joel Tolentino, Regina Praza, Dionisio Praza Sr., Angelita De Leon, Regina Henson, Faustino Henson, Antonia De Jesus, Carmelita Shirley, Ponciano Ruiz, Jesus Nicdao, Juliet Fernandez, Eric Fernandez, Renato De Vera, Bernardo De Vera Sr., Bernardo De Vera Jr., Romeo Sun, Joel Gomez. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Indung alang usig keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Nobena king ikarangal king Birhen ning Kapaldanan, a mipamansagan de los Remedios, patulunan ning Cruzada de la Caridad keti king Arkidiosesis ning Kapampangan. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisian, king bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan kusa yang dururug mitmung kapakumbaban, mamawad yang lugud, at magparalampu keka pu yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisising kampung mu, niku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas, akilala ku la ing kanakung dapat a pamikasala, ika pu Ginu ku, timpalasan na at lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitanan ku at lubus sisisian, ibie mu sa Ginu ing kapatawaran, kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, layun kung umanan ing ugali ku pat kabaldugan mu ku sa king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus a sakdal king bayat, pawa mung pibata, inamian matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku Ginu ita, ali ku kilala ampong aganaka ing sakit mu't lasa, nune ing dapat kung kataksilan keka, ngeni sisisian ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait malmung pakalulu at miserikordia kening oveha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metati at ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan ding angeles at sasamban ding santos, king mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang, yaduan na keka ing pakaluluan me ining maminta kasi keka, bakang lukas a lugud, kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ring malungkut, mapanyaut king ganang kamismitilan, papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan at apakyabutan ku, ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king kasiam a aldo. Kayumu-yumuan a Emperatris ning banua, kasantu-santusan a Maria, Indu ning Ginu tang Jesucristo, makapalusuk karing anggang herarkias at koros ding anghel at santo ning korte banua. Pupudyan da ka't pasalamatan king malablab nang sinta ning pusu, pauli ning maligayang bie mu keti, angga ketang mapalad a aldo a mangyat mu kang kaligayan at kamalan, misaplala ka king koronang sidya ning Santisima Trinidad, a nung nu na ka papakorona king ligayang e mapupus kapilanman, Reyna, Reyna at Ginu ding anggang anghel at santo, pauli na ning e abut a isip at tulang kimtan ning kalinis-linisan mung kaladua. Panigapu ku keka ing pakiabutan mu sa king kalugud-lugud mung Anak, king ining bie ku makiwangis king bie mu ketang ganang agyu ku, ba kung apalaran ing milub king ligaya at tangalan ku ing maningning mung Ibpa, at asamban da ka king palasyu ning ligaya, at ing lugud a yaduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkalaman mung mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplalan me't iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mu lub ding Kristianos, pamiyagat pamakimetung ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mu ring salunan, patapangan mu ring makingalu, sampat at timlag king panaun. Palakwan mu ing salun, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun, ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu keng banua, a nung nu ka magari akamtan mi ya pauli ning pamamitakasi mu ing mal mung Anak a kagum ning Ibpa, ampon ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mi ya, keka pu Birhen anuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king baking tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu. Inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios, ing kekang pungul, piramdam mu at pagmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub metula ne man. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabudya me waglit. Ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing pananun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawa ngang mapakumbaba. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibat a ita, e minunlad katayaman ing Kordero mamuasal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan ing bagsik da at sangilan, detang taung tampalasan kang Jesus da ngan permisan, pudyan taya at parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita nang mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara alang pangapildis, Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding ovejas misalbag la, pibatan na sakit lasa uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. o Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita nung mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Penganap na't miyus da ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit de iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daun, kananuanan at kalinis-linisan na Indu Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sa Ginu't tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba ming dapat apakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipagkalub mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli na maligayang pamamilatan ning kanuanan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum ning mabibie manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding barrios at purok, karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad milaklak, ing pamikalugud agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke ti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Balayang malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, nganang dinalit, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, akung maluha nang alipan. Balayang malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Balayang malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. I Jesus, menatili yang kabukas manalangin king Dios. Inyang mayabak na, inaus no ring keyang alagad, memili yang 12 kareti. Ing espiritu ning pamanalangin mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para king ketasan at kakulangan hustisya, a pagmulan ning dakal a kasu karing hukuman, busal ding Kristiano at pauli ning e ta sapat pepatubuan ing kekatang bokasyun Kristiano, lalam nang sala ning Ebanghelyo at ning bie nang Kristo, aduan ta ngeni ing kapatawaran ning Dios. Yagkas ta ngeni miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meiliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, nga panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mo sa ring panalangin ding mamaus keka, at patawaran mo ring kasalanan ding magtapat keka, at king mapaglunus mung lugud, ipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, anti na ning tinggap yeng anting Ginu i Kristo Jesus, mibie-bie kong kayagum na. Magyamut kong malalam keya at tatagan yu ing talakad ya keya, at lalu yu sang pasiknangan ing kasalpantayanan yu. Antimo ing kekong apagaralan, mangatmu ko sanang kapasalamatan. Sikwasan yu ing e na ko alinlang ning ninu pa man, king kapamilatan ning nanumang kabiasnan a alang tune laman. Kabiasnan a makalinlang, uling manimbatan mu king mistulang turu da ring tau. Manulumpakan e kang Kristo, nune karing patakaran na ning yatu. Uling ing kabilugan a kadiosan atyu king pangatau nang Kristo. At ikayu king pangayagum yu kang Kristo, Mirarakayanan kayu king keyang bie. Makapaigit yang e palak karing pamuntuk at upaya karing banua. King pangayagum yu keya, mesirkunsisyun kayu, e king sirkunsisyun a karaniwan dang daraptan ding tau, nune king sirkunsisyun nang Kristo. Sirkunsisyun a lubus midadayu kekayu king upaya ning pagpikasalang laman. Uling inyang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king pangabinyag yu, mipasublian kayu king nanumang mibie kambe nang Kristo, king kapamilatan ning kasalpantayanan yu. King upaya ning Dios a pepasubling mebie keya, kanitang misan, mete kayu king kamatayan a espiritual a pesari ning kekong kasalan, at pauli ning paganu kayung e misasakup king batas. Dapot ngeni ing Dios, binyaya na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu king sabla tang kasalanan, ligpusan ne kekayu ing batas, kelisan ne ing listahan da ring kekatamung kautangan a sukat mibayaran. Leko neng lubus at pinaku no king krus. At king krus a ita, linupig nong Kristo ring pamuntuk at upayang espiritual. Gewa nong piyalben ning balen inyang linimbun na la, kagulutan na, kaybat ning keyang pamagtagumpe. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka, king balang aldo pasalamatan da ka at purian, king kapilan pa man. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya na ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minukyat ya i Jesus king metung a talimunduk ban manalangin. Karin ya menatiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no ring kayang alagad, memili yang 12 kareti at inaus nong apostol. I Simon, a pamelagyuan na namang Pedro, at i Andres a kapatad na, i Santiago at i Juan, i Felipe at i Bartolome, i Mateo at i Tomas, i Santiago a anak nang Alfeo, at i Simon a ausan dang Patriota, i Judas a anak nang Santiago, at i Judas Iscariote i migtaksil. Kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ra. Miras ya king kapatagan at disnan no karin ding dakal a alagad na. Atilu naman karin ding dakal a tau, menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, aduang siudad king bebe ning dayat malat, ban makiramdam keya at paulu king karelang sakit. Dinatang la naman keya ring liligaligan da ring marok a espiritu at kinayap la. Ding sablang tau, pilit de buring atagkil, uling ing upaya anti waring danum mamagus lulual keya at kakayap la ngan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Umpisahan po natin ang ating pagninilay para sa araw na ito sa isang tanong. At ang tanong ay, gaano ka kadalas magdasal? Gaano ka kadalas magdasal? Di ba sabi nilang ganyan, kalahati ng tanong ay sagot. Kaya papansinin niyo po, kung ang tanong, gaano ka kadalas magdasal, it implies that the person being asked is presumed to be praying more than once. Ang pangit naman po kasi, kung ang tanong sa inyo o tanong sa atin, kailan ka huling nagdasal? Para bang nililimit mo yung tao at kulang na lang sabihin mo, hindi siya marunong magdasal. At sa araw na ito, yan ang tema ng ating ebanghelyo, pagdarasal. At sa pagdarasal, gaano ka kadalas magdasal? Bakit ka nagdarasal? Di ba isa sa mga turo ng ating mga nakakatanda, ang pagdarasal, unang-una, pagpapasalamat sa Diyos. Pagpapasalamat sa lahat ng iyong natanggap sa buong araw, sa buong linggo, sa buong buwan, at sa loob ng isang taon, at higit pa. Ang pagdarasal ay ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Nang sa ganon, sa pamamagitan ng ating mga dinarasal, tayo'y mapapalapit ng lubos sa Kanya. Ang pagdarasal, isang mahalagang sangkap sa ating pananampalataya. Dahil umuupo at binibigyan natin ng pagkakataon ang Diyos para makipag-ugnayan sa atin. Iyan ang pagdarasal. At sa ating nabasang ebanghelyo, maging si Jesus, pinapakita niya ang lubos na kahalagahan ng pagdarasal. Narinig naman natin na si Jesus ay overnight na nagdarasal ayon kay San Lucas. Kinabukas siyang manalangin. At king keyang pamanalangin, inyang minabak na, inaus no ring keyang alagad, memili yang 12 kareti. Nung umaga na, namili siyang 12 sa kanyang mga alagad at tinawag na apostol. Unang paalala sa atin, bilang halimbawa ni Jesus, bago tayo gumawa ng malalaking desisyon sa ating buhay, magdasal tayo. Nang sa ganon, tayo'y magabayan ng Espiritu Santo. Ayon kasi kay San Lucas, ang pagdarasal or prayer is making and keeping in contact with the Holy Spirit. Ang ganda, di ba? Na sa ating pagdarasal, we make it a point and we keep it in our hearts and minds, the Holy Spirit of God, who inspires, who guides, and who counsels us to do what is right and just. Ikalawa, ang taong laging nagdarasal at kinakitaan bilang mabuting halimbawa bilang isang mananampalataya, ang grasya ng Diyos para bang tubig na umaagos sa kanyang pagkatao. Dahil bilang halimbawa ni Jesus, kung todo nagdarasal ang tao, mas nalalaman, napapakinggan niya ng lubos ang mga plano, ang mga balakin ng Diyos para sa kanyang pagkatao. At wala na siyang iba pang hahangarin, kundi ang sundin ang kalooban niya. Kaya napakagandang pakinggan towards the end of our gospel reading. Dini-describe si Jesus ang taong punong-puno ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagdarasal, ang grasya ng Diyos umaagos sa kanya na parang tubig. At siyempre, para sa huling araw ng ating paghahanda para sa kapistahan ng Birhen de los Remedios, pwede natin sabihin na sa ating pagdarasal sa Inang Birhen Maria, para bang inuugnay din tayo sa Diyos. Sa ating paghingi ng saklolo at tulong sa kanyang mga pagdarasal, ang ating mga dinadasal, inalalapit niya sa kanyang pinakamamahal na anak, ang Panginoong Hesukristo. Kaya sana, bilang isang bayan ng Diyos, papanatilihin natin ang ating magandang disposisyon na palaging nagdarasal. Nagdarasal dahil may mga kahilingang hinihingi. Nagdarasal dahil nakita natin ang paggalaw ng Diyos sa ating buhay bilang mga biyaya at grasyang kaloob niya. Nagdarasal bilang pasasalamat sa kanyang patnubay at paggabay sa atin habang tayo'y naririto. At higit sa lahat, sa ating pagdarasal, mas napapalapit tayo sa Kanya. Yan ang mabuting balita. Yan na din ang challenge para sa ating lahat ngayon. Magdasal. And remember, praying is making and keeping in contact with the Holy Spirit. Bilang pagtatapos po, kapag ka pagdarasal po kasi, lagi ko naalala si lola ko. Marahil nabahagi ko na po sa inyo na lumaki ako sa bahay matanda at ang unang idea ko ng pagdarasal ay yung bumubulong. Kaya lagi kong dinidescribe ang pagdarasal, pagbubulong tulad ni Lola. Alam niyo po, salat man kami sa kabuhayan, pero ang lola ko talagang itinaguyod niya ang aming mga magulang, ang aking mga tito at tita, pati na rin kami. At kapag natapos, bawat natatapos kanyang gawain sa bahay, maghugas man ng pinggan, maghapag sa lamesa, magluto, maglaba, matapos siyang magsiesta, siguradong makikita mo siya sa may isang sulok katabi ng Santo Niño. Anong ginagawa niya? bumubulong. At sa aking pagtanda, sa aking pagtingin sa kanya, ang kanyang pagbulong pala, ang tawag doon, parating pagdarasal. Kinakausap niya ang Diyos, nagpapasalamat, may hinihinging dasal at kahilingan, at higit sa lahat, patnubay sa pang-araw-araw na pamumuhay. At masasabi ko po, sa pamamagitan ng kanyang pagdarasal, naturuan din kami kung paano magdasal at magkaroon ng malalim na pananalig sa Diyos. Challenge po at assignment din po ninyo. Sana po mag-ukol kayo ng oras sa loob ng isang araw na nagdarasal din. Pinagpapasalamat lahat na nangyari sa ating buhay. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Ginung Jesus, malyari meng magdili-diling iligtas ing mabilug a yatu king metung mung penandit. Uling lelangan mu keng malaya, nasa mung makirake ke keka king misyun, at taimtim a karangalan miligtas king ketawan. Ngaming manalangin keka, Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing pari at relihiyoso, makapanatili sana king karelang bokasyun, lalung-lalu na busal ning tuksu ning mas masanting a bie, kaligaligan, langing espiritual, at agyamang ding bage makainalub, uling kapamilatan da reti karin ya lululut kang Kristo Jesus ing karelang bokasyun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing sablang inaus nang Kristo, e la sa payali ning mimiwas king aus na karela, mananu na sanang e la maging sagabal nune magsaya la ring karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para karing ginulut king pangapari at bie relihiyoso, makapasubali no sanang ingatan ning Dios, manatili la sa king kawan nang Kristo, at manakit lang mangayap a kaladuang sumaup karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Para kekatang ngan, asane ta sana ing matampang hustisya, a nung ating ginawang kamalian laban kekatamu, mikakayapan ta lub mamatawad imbes na magdalum. E kakalingwan king ing pamikasundung Kristiano, migit maulaga king masanting diling pamaglitis king husgado. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king magligtas mung obra. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, maralas ming sasabian, patawaran mu ring kasalanan mi anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Deting amanung tiru ning kekang Anak, maging katutuan la sa king aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kami ngan pipagalan ding kekaming kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka lasang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na sa niting sakripisyu ning pamamuri at kapayapan, bit mung pakalulu mu ke sanang linisan karing kekeng kasalanan, at patnubayan mu sa ring kapagnasan da ring kekeng pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu lagyu ning Ginu, onuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Pasiano kekaming Obispo Emerito, i Among Nolia kekaming Kura Paroko, kayantabe nang Among Elmer at Among Marvin, ding sablang obispo, pari, ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Nicolas de Tolentino, i Santa Lucia, i San Vicente Ferrer, i San Pio V, at ing kekaming Ibpa i Santo Domingo. at ding sablang santu a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning mabilug a yatu, pakaluluan mu kami. kekami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklod king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Birhen, kekeng Indu, nuan ka karing sablang babai, nuan ka karing anak nang Adan, uling keka ya mibait ing mengamus. Paspul na ning banua, tala karing maglakbe sasla. Dalan painturu kang Kristo, saupan mu la ding anak mu, Maria. Nuan ya ing alipan ning Ginu, nuan ka, o Maria, ikang ikarangal ning banal nang balen, at ligaya ning Israel, Maria, ikang ikarangal ning banal nang balen, at ligaya ning Israel, Maria. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan ding kalam a pekirakayan mi. Patawaran mu sa ring kekeng kasalanan, saupan mu ke sanang lisya kareti king paintungul, at ipaintulut mung asuyuan da ka kambe ring kabilugan ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios a sana pupusan na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, banausan me pansin ning tau, pepatuknangan me sagli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangie a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi nanung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, ya pin ing pakalulu mu dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananasan pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitaid king panalangin, manyawad king pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uli megi ke makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Iyagkas me ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing mabilug a yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu para kareng kapabaluan. September 8, 2021, Wednesday. The Nativity of the Blessed Virgin Mary. Ing misa tamu pu keni king Holy Rosary Parish, maganap ya king alas 5 ning gatpanapun. Ala tamu pung misa itang 6:30 a.m. to give way for the 65th anniversary of the reenactment of the canonical coronation of the Virgen de los Remedios, with the theme, Limandalang Banuang Kasalpantayanan, king saup ning krusada lalung mipalalaman at mipatutuan. The Archdiocesan Coronation Rites will be held at the parish of Saint Vincent Ferrer, Calulut, City of San Fernando, Pampanga, at 5 o'clock in the morning. The Holy Mass will be live streamed on Facebook. Please be reminded, it is closed to the public. Stay at home and watch online via the Archdiocesan Radio Station, 99.1 Bright FM, Radyo Veritas, Radyo Maria, or the RCASF's Facebook page, and our official Facebook page, Holy Rosary Parish, Pisamban, Maragul. At mamayang gabi po at 7 p.m., meron pong live streaming ning pamangadi ning Santo Rosario, manibatan king kekatamung Metropolitan Cathedral of San Fernando. So, malyari ko pung mag-tune in king Archdiocesan Radio Station 99.1 Bright FM or the RCASF's Facebook page. HRP Kinaryo kang Apu Mamakalulu for healing. Reverend Father Nolasco L. Fernandez, our parish priest, and the HRP clergy announces the holding of Kinaryo kang Apu for Healing on September 9 to 13, with special petitions for the health and well-being of the faithful and the community, healing of the sick from COVID-19, safety and endurance of medical and general frontliners, eternal repose for those who have died, consolation and relief for those in grief, compassionate governmental, medical, and private sector programs, and collaboration for the achievement of herd immunity and protection of families and communities from the devastations of the pandemic. This Kinaryo kang Apung Mamakalulu for Healing will be held September 9 to 13, 2021, with Kinaryo prayers at 6:30 a.m. and the Holy Mass at 7 a.m. in Kapampangan, with online live streaming via HRP official Facebook page and YouTube channel. Parishioners, devotees, and Angileños are all enjoined to come together in prayer and in common petition to our most holy patron, Apung Mamakalulu, for the healing of our community and of the world. Apung Mamakalulu, pakaluluan mu kami. Talakad ko pu para king masusing bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug deng form king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang ninye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milaplap, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke.